Jando pirang tak do gadi pirang lah ya do ka. Kancang jando. Menjalang asup
Okey ketua. Dek jawaran tahu kada jalan ngate karena betul sangka. Kami kembali pulang mamak tentu ketinggal. Ililia kapasiran tia mak kapasiensi nak jauh. Bari-larilah ketua je masyarakat iko baragia. Baragian mama untuk belanjo. Ambo sudai dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.